Gooden Morjen, ekj wensch die een jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es ut Jakobus 1, Varsch 17. Aule goode Sachen un aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft. Hee veendat sikj nich, un hee vewakjselt nich Dach met Diestanis. Wie sent aula met daut Unser Vater Jebäd bekaunt. Un enne Medd von daut sajcht daut: "Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken." Daut lieet ons, daut wie sent gaunz von Gott aufjeseenen. Wie sent gaunz von am aufhenjich. Un daut auleen derch am jieda Säajen kjemt, dän wie haben. Soo aus Jakobus 1, Varsch 17 sajcht, aule goode Dinja, dee komen von am. Eenje Menschen sajen veleicht: "Wuarom saul ekj bäden? Ekj kaun je doch fa mie selfst sorjen." Oba horch mol häa. Wan daut nich fa Gott siene Leew, fa siene Jnod wia, wudd wie nuscht nich haben von de Dinja, waut wie haben, auf goot ooda schlajcht. Wie sellen dit Jebäd aule Dach em Senn haben. Wie sellen aule Dach toostonen, daut wie onen Gott nuscht nich sent, daut jieda bestje, waut wie haben, daut von Gott kjemt. Dit Jebäd, daut erinnat ons aun Jesus siene Wieed, wan hee sajcht: "Ekj sie daut Broot vom Läwen. Wäa no mie kjemt, däm woat nich mea hungren." Johanes 6, Varsch 34. Dank Gott vondoag fa aule goode Dinja, dee hee die jejäft haft. Gaunz besonda fa Christus. Hee es daut gaunz baste Jeschenkj, daut wie jemols jekjräajen haben. Onen am sent wie nuscht nich. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.